Senkata, ukatxa Sacaba tuqina jan walt'ayatanaka jikxataswayapki, jupanakaxa mä tantachäwi tuqiwa jikthaptawayapxaraki. Jupanakax jan walt'ayirikar jank'aki juchanchasiñapawa maytäni sasinawa arst'awayapxaraki. Y bueno, a las 6:30 de la mañana aproximadamente. Niya 6 alwaruwa Sacaba tuqina jan walt'ayatanakaxa puriniwayapxaraki. Jupanakaxa kunaymani jan walt'äwinakwa wila wartäwinakaxa utjkäna ukkhaxa katuqawayapxarakitayna. Ukhamäpinxa askinjamarakiwa aka Senkata tuqina jan walt'ayatanakampi jikthaptäwixa utjawayaraki. Jichhaxa jupanakampixa askinjamawa maynit maynikamaxa uñt'asnitaski, ukhamata kuna yanapt'äwinakasa mayitäspa uka tuqinaka amtasina. Ukhamäpinxa amtäwixa justicia mayiñarakiwa, ukhama jan walt'äwinaka utjawayki uka tuqita, ukhama aruskipäwinaka utjawayipanxa, nanakaxa mä amtarurakiwa puriwayapxta, jan walt'ayirinakaru juicios de responsabilidades tuqimpi juchanchäwixa phuqhasiñapwa mayiwayapxarakta. Kunatixa grupo de expertos yatxatt'atanakaxa llamayu phaxsinrakwa mä informe tuqixa aka wila wartäwinakatxa uñt'ayxarakini. Sacaba tuqina jan walt'ayatanakaxa niya kimsa jayp'uruwa Bolivia marka irpirimpixa tantachasipxarakini aka Casa del Pueblo tuqina. Jupanakaxa askinjamawa wakt'ayasisipki kuna mayiwinakampisa sarantatani uka tuqinakxa.